Дьэ бүгүн бу Майаттан, Мэҥэ Хаҥалас кииниттэн Майаттан кыргыттар кэллилэр. Бэҕэтин билиһиннэрэ табаһаласта бу көмө оҥордулар бу үлүгэр элбэх бородууктанан бу кола баар, бурдук ас, халбаһы, печенье, бу одноразовай иһит, макарон. Дьэ баһаалыста бэҕэтин билиһиннэрэҕит да. Да, биһиги боллар Майаттан астык амтан пекарня. Пекарняттан кэлэн турабыт. Мин бэйэм аатым Сардаана диэн. Бу биһиги главный кондитербыт Алисия уонна пекарь кыргыттар Дуся уонна Мария. Онтон объявлениеҕа истибиппит туох повардар наһаа наадалар диэн. Онон осанын аан бастакы били сбор биллэриллиэҕиттэн ылата постоянно көмөлөһөбүт. Постоянно бурдук аһынан көмөлөһөбүт. Бу бүгүн эмиэ бу бурдук аһа бөҕөтө астаан аҕаллыбыт. Основной биһиги продукциябыт бурдук аһа буоллаҕа дии. Онно онно кыратык бу продукт аллыбыт, респираторнай маскалар ыллыбыт, уу Дьонно олох дьоннору кэтэһэн олороллор олох көмө олох наада онно. Онно бүгүн бу дьэ дежурстволыы кэллибит. Хоно өрүү бардыгыт. Өрүү буолуо хоно үлэлии бардыгыт. Аха, хоно хонордуу, онно таһасын киһэҥҥэ диэри үлэлии бардыбыт. Чэ кытаатым, маладьыстар.